Hi everyone and welcome back. We're about to head into episode 5 of Manner of Death. I'm now thinking Jane was an informant or whistleblower, and maybe Pruitt was too, seeing as they were dating, and we get little nuggets of information as each episode goes along. So now I'm wondering if she was very close to exposing what was going on and she needed to be shut up because it affected a lot of people, including maybe people really close to her. I guess we're going to find out. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. I like that they go back each time to just before she died to give us a little bit more information. So it's movies. What are these images? Maybe, is it young girls? So there's the car, there's the license plate. So is this where all the drugs and all the sex trafficking goes on? See, look, there she is. I'm curious how she got the files. Was she the one taking secret filming of it going on? No money? Where is the money? Is he looking through his personal stuff to find some identification? Yeah, he is. He's trying to find clues. Not subtle, are you? อ้าวคุณที่โรงเรียนเป็นไงบ้างวันนี้ก็ดีครับแล้วทานอะไรไหมครับผมทานมาเรียบร้อยแล้วครับแล้วคุณทานอะไรหรือยังเรียบร้อยครับ There's a little bit of small talk that works for these characters. The watch? มีอะไรหรือเปล่าครับหมออ๋อเปล่าผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับคุณอะไรเนี่ย Oh, he's looking for the gun. อะไรครับ To say you were feeling him up. ผมเห็นมันขนอะไร I was touching you. ผมเลยปัดออกให้ผมก็นึกว่าคุณจะแตะอ่างผมสิร้อนมากเลยวันนี้เดี๋ยวผมขออาบน้ำก่อนแล้วกันนะ That feels like he was inviting him to come and have a shower with him. Also, Hood might have the gun, unless he's hidden it somewhere else. Now I really feel like he is a policeman, a bodyguard, an agent, because of where he had it with the strap. That's what an undercover cop would have it. They have really fallen into a routine. พิมพ์อะไรอยู่เหรอครับ I don't think you should be reading that. รายงานนะคุณรายงานชันสูตรเหรอครับ You shouldn't allow him to see that. Yeah. ที่สงสัยนะคุณเนี่ยก็ผมบอกแล้วใช่ไหมครับขอให้ผมได้ช่วยอะไรคุณบ้าง He doesn't trust you enough yet. แต่นี่มันเป็นรายงานชันสูตรครับเป็นความลับผู้ตายผมให้ดูไม่ได้อยากรู้อะไรก็มาถามผมนี่ I do like that he's by the books, that he's up front. ไม่อะก็เป็นความลับผู้ตายไง
มื่อกี้ผมเห็นว่าตัวเจอสารเสพติดแล้วครับผมเพิ่งบอกคุณไปหยกนะคุณว่าเป็นความลับนั้นผมก็จะเก็บความลับนี้ไว้แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วบอกผมมาเถอะครับ No, see, he's trying to manipulate you. This is when you've got to be wary of Tan. See, he just told him, you can't do that. แล้วก็เลยเจอยาไอซ์สินะครับพอใจหรือยังทั้งฆาตกรรมทั้งยาไอซ์ผมว่าคดีนี้ช่วยจะไปกันใหญ่แล้วนะครับ There's a lot of nefarious means behind this. ถึงได้มีคนมาขู่ฆ่าไม่อยากให้ผมยุ่งกับคดีเนี่ยแต่คุณก็ยังดื้อที่ผมถามคุณจริงเหรอ Well, she was his friend. จะมาทำร้ายคุณเหรอครับก็กลัวสิครับแต่ผมจะทำอะไรได้คุณก็รู้ว่าผมไม่มีทางบิดเบือนรายงานชันสูตรตามแบบที่พวกมันต้องการแน่ๆ Yeah, it's against his character. จริงๆสาเหตุที่ผมมาอยู่ที่นี่เนี่ยเรื่องหนึ่งมันก็เป็นเพราะเรื่องนี้นะครับOne of the ตอนที่ผมอยู่ที่กรุ reasons. งเทพผมเคยมั่นใจมาตลอดว่าตราบใดที่มีแพทย์นิติเวชอยู่ยังไงคนตายก็ต้องได้รับความเป็นธรรมจะมีอยู่วันหนึ่งครับผมส่งรายงานชันสูตรไปและถูกตำรวจเอาไปบิดเบือนสรุปพฤติการที่ตายออกมา Yeah, they can do that. That's the problem. They've done it numerous times about autopsy reports. ตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยผมยังไม่เคยเชื่อใจตำรวจอีกเลยครับและผมก็ทนไม่ไหวด้วยถ้าผลชันสูตรที่ผมส่งไปต้องโดนเอาไปทำอะไรแบบนั้น But he is a very by-the-book type person. He's like the hero of the story, and Tan is the anti-hero. สุดท้ายที่ไหนก็เหมือนกัน I mean, not all police are like that, but it does paint a bad picture. And you like that. แต่จากนี้ไปคุณไม่ต้องกลัวนะครับจะไม่มีใครมาทำร้ายคุณได้ He's such a flirt. ทำในสิ่งที่ถูกต้องตามแบบของคุณนะครับผมจะปกป้องคุณเอง Okay, Mr. Bodyguard. เป็นใครอะซูเปอร์แมนเหรอผมจริงจังคุณว่าพูดอย่างเงี้ย Yeah, he's definitely not Superman. ซูเปอร์แทน Yeah. I like these little flirty moments between them because it genuinely feels like there is attraction. And it's a slow build-up, so we're not getting it just straight in our faces. Such a nice house. Easily can burn down though. It's wood. Just saying. It's curious why he has no one to help him maintain the property with how big it is. But he is very secretive. เดี๋ยวน้องก็จมน้ำตายหรอคุณน้องเหรอครับก็ต้นพริกมาใหม่ Yeah, you can't oversaturate it. ก็ต้องเป็นน้องสิคุณเท่ากับว่าต้นตะบองพริกของผมเป็นพี่สินะครับน้องพริกพี่ตะบองเพชรก็บอกดีนะครับโอ้ Is he still water in it? พอน้องก็อยู่ต้นเดียวเนี่ยก็ดูเงาๆเหมือนกันนะครับ Oh, I bet. รู้เลยไหมครับตอนที่ผมย้ายเข้าไปอยู่บ้านที่ใหม่ๆเนี่ยผมเคยคิดจะเอาพืชผักสวนครัวแล้วก็ดอกไม้ประดับสีสันสดใสมาปลูกที่นี่ See, I could see him actually doing that, even though he's not a good cook. โอ้คุณดูชีวิตผมสิผมมีเวลาว่างที่ไหนครับกลับบ้านก็ดึกผมเคยลองนะสุดท้ายก็ไม่รอดครับแต่ผมชอบมากเลยนะบ้านที่มีต้นไม้เยอะๆเนี่ย
So you're a country boy. เฮ้ยคุณน่าจะไม่สายแล้วครับอ๋อนี่ผมทำมาให้เอาไว้ไปกินที่โรงเรียนนะครับ Oh, that's so sweet. ข้าวขยะไส้ของโปรดคุณน่ะ The fact that he keeps making his favorite food and vice versa. Well, he's ordering Bun's favorite food. I wonder if he's ever had anyone this attentive towards him, Tan. She is looking worse and worse. ถ้าหิวไปหาอะไรกินที่การกันไอ้น้ำยังว่าไรหิวไหก็เขาถามว่า I'm curious because they have Thai underneath. Is this Northern dialect and that's why they are putting the subtitles at the bottom? That bracelet. แล้วนี่แบบมีที่อื่นขึ้นไปล่ะคะถามมาฟังละแล้วนี่เครียดอะไรอย่างไม่อยากจะเล่าฟังหร You อก seriously do not look good. Also, how was she ensnared into it? Because it kind of... Oh. ไปก่อนนะสอน I mean, just make it even creepier, why don't you? It shows how much they can get away with it. See, there's the car registration. Mm-hmm. แล้วคุณล่ะพอใจแล้วใช่ไหมถึงได้ยอมส่งพอดีผมต้องตรวจทานให้มั่นใจก่อนนะครับว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด We'll see what happens now. ขอบคุณนะครับ Mm-hmm. รายงานผมสมบูรณ์แล้วคุณเอาไปทำสำนวนได้เลยครับได้ครับงั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ I just don't trust him at all, even if he's not involved.ผมว่าหมอบันกำลังสงสัยผมคุณก็ลองตัวหน่อยแล้วกันแล้วเรื่องที่บอกให้ไปสืบอะเป็นไงบ้างวะไม่มีเลยครับพี่หายากมากครับคนแถวเนี้ยเขาไม่เสพยากันหรอกครับเพราะว่าไม่มีใครมาขายถึงต่อให้มีคนมาขายอะก็ไม่มีใครซื้อหรอก So is he more of an informant as well? This is what I mean. Is he an actual federal agent? So was she a drug mule? Was she supplying the girls and the drugs? Mm-hmm. Here comes the suspicion. ตอนหัวค่ำผมเห็นคุณอยู่ Oh, he just had to tell him. ไม่เห็นได้ยังไงครับคุณแอบตามดูผมเหรอใช่ผมตามคุณไปที่โรงเรียนแต่เห็นคุณอยู่กับทัศน์ผมเลยออกมาไอ้ทัศน์เนี่ยเป็นรุ่นน้องผมเองครับคุณมีอะไรหรือเปล่า Yeah, because you're lying right now, which I understand more and more why. ทำไมครับคุณรู้ไหมว่าทัศน์เป็นรุ่นน้องไอ้ดำแล้วผมสงสัยว่าเขาน่าจะเป็นคนร้ายที่เคยบุกทำร้ายผมผมว่าไม่มีทางไปไม่ได้นะคุณ Oh, it's possible because it was him. วันแก๊งมันก็ซิ่งแต่รถอ่ะคนเราเนี่ยดูหน้าไม่ดูใจนะครับผมเป็นห่วงคุณขอบคุณครับ It's because there's so many threads for each character. ที่ผมคุยกับทัศน์เนี่ยผมให้มันไปสืบเรื่องยาไอซ์
ที่คุณเจอในตัวเจนไงแต่ถ้าหลังจากวันนั้นผมก็คงไม่ได้คุยอะไรมันแล้วครับคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ Yeah, okay. Okay. He's a terrible วัน liar. นั้นผมไม่ได้ให้คุณรู้เรื่องในรายงานเลยครับผมบอกไม่ต้องเป็นห่วงไงครับให้ผมเนี่ยได้เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงแทนคุณบ้างนะครับระวังตัวไว้ด้วยนะคุณผมไม่อยากให้ใครต้องเจอเรื่องแบบเปิดอีก Oh, don't worry, he's around still. ผมไม่หายไปไหนแน่นอนครับสัญญา But people are just disappearing more and more. And if Nam dies, who would be next? Oh, we have a face to the person driving the car. Who's that? So we have to look out for those type of boots now and who wears them. ทุกครั้งน้ำมันก็ไม่ที่นี่นะพี่กูว่ามันไม่อยู่ที่นี่ว่ะแล้วมันจะไปไหน Oh, you two are friends now. ไม่รู้ว่ะเฮ้ยน้ำไอ้น้ำไอ้น้ำน้ำมันไปไหนวะพี่น้ำ A drug overdose, maybe? น้ำ Will she pull through though? Let's see. Because if she does, she may be able to inform them what happened. ออกซิเจน 60% น้องคะ น้องคะ Cardiac arrest. Cardiac arrest ค่ะ น้ำโทษครับ Compressed. Boom. ขอดีฟิบริเลเตอร์ครับ โอเคค่ะ นี่ผมไม่คิดเลยนะว่าตำรวจที่นี่จะปิดหูปิดตาตัวเองเก่งขนาดเนี้ยคุณหมอหมายความว่าไงมียาเสพติดระบาดอยู่ในเวียงผาหมอกนี่พวกคุณยังไม่รู้อีกเหรอ Of course they know. นี่แทบจะไม่มีแค่2 เคสเนี่ยไม่เรียกว่าระบาดหรอกครับและยิ่งเป็นคดียาไอซ์เนี่ยไม่เคยมีมาก่อนด้วยซ้ นี่ต้องรอให้มันระบาดทั่วก่อนใช่ไหมพวกคุณถึงจะเริ่มทำงานกันนะแม่งเปลืองภาษีว่ะ ำมันจะเกิดไปได้นะหมอ Why? Because he's calling you out for your ineptitude. คุณหมอเองก็ต้องใจเย็นๆด้วยนะครับทางเราเนี่ยก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ No, you're not. ตอนนี้ก็เหลือแค่ให้คนไข้รายนี้ฟื้นขึ้นมาก่อนเราอาจจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาก็ได้นะครับ Look at that. That shot. Now it depends on if she will tell you anything. Track marks? That nurse knows something. Either she knows what's going on. I don't know. Bite marks? คุณหมอ
ครับมาแต่เช้าเลยนะครับก็อีกสักพักคงจะกลับแล้วครับอาการของหนูน้ำเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอคนไข้มาด้วยอาการเสพยาเกินขนาดครับนี่ยังโชคดีมากนะครับที่มาส่งโรงพยาบาลทัน Was she forced to take those drugs? ยังบอกไม่ได้นะครับว่าเธอจะฟื้นเมื่อไหร่ถ้างั้นคุณหมอมาแล้วผมขอตัวกลับก่อนครับขอบคุณนะครับครับ Was there significance to him being there? Because it felt a bit random unless, you know, he's involved too. สวัสดีครับหมออ้าวมาเฝ้าไข้น้ำเหรอสรวิทย์ครับหมอเห็นเธอมาแบบนี้หมอก็เบาใจนะโหไม่ต้องห่วงเลยครับหมอผมร้องเพลงให้มันฟังตัวมันเหงาแน่นอนครับอย่าไปเผลอร้องเสียงดังก็แล้วกัน Happy. ได้ครับหมอคุณหมอเห็นรอยพวกนี้ยังคะโหเยอะเหมือนกันเนี่ย That's a lot. Also, that he shouldn't be in there, that boy. นี่มีตรงอื่นอีกไหมครับที่ไหล่ค่ะ Oh, that's a full-on bite. เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานอะ Are they being tortured and forced to take these drugs? Are men taking advantage of them, like older men in power? ร้อยกับเหมือนจริงกันนัตตี้เลยเหรอครับเด็กคนนี้น่าจะรู้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเจนผมไม่อยากคิดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจนกันแน่คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องอะไรเหรอครับอาจจะเป็นเรื่องเซ็กครับแต่คนอย่างเจนเนี่ยนะคงมีไม่กี่เรื่องหรอกครับที่จะเกี่ยวข้องทั้งยาไอซ์แล้วก็รอยกัดคงต้องรอเด็กคนนี้ฟื้นแล้วครับ And when will she wake up? And how do you know someone can't take her out before then? Oh, the reporter. Yeah, I was waiting for him to turn up. Ugh, he's so slimy. วันนี้ผมมาดีครับ So why are you ไม่ there? บอกไม่กล่าวอย่างนี้หรอครับวันนี้มันเกิดผมครับผมเลยคิดว่าควรจะฉลองอะไรสักหน่อยรอบก่อนที่ผมกับคุณหมอทำคลิปกันไปจนยอดไลค์ถล่มทลายเราสองคนยังไม่ได้ฉลองกันเลยนะครับ And then he just says they did the video in front of Tan. เพราะผมอยู่ที่นี่เพราะผมเป็นนักข่าวนะครับคุณหมอ I think everyone knows you're there. คุณนี้เหมือนคุณไม่มีเพื่อนเลยนะครับก็ไม่มีนะสิครับ Of course he doesn't have any. Can you just come and say what you wanted to say? ผมว่าเรามาฉลองให้ผมกันสักหน่อยดีกว่าชนแก้วให้ผมหน่อยมาครับมาฉลองวันเกิดให้ผมกันหน่อย I hope he has left those documents, those files somewhere secure, just in case something happens to him. พวกคุณรู้ไหมว่าทำไมอยู่ๆผมถึงต้องมาทำในเพจบ้าๆเหตุผลเดียวกับเพจคืนความยุติธรรมของหมอเลยครับไปเจออะไรมา Someone he loved died, แม่ maybe. ถูกโกงน้องสาวถูกข่มขืน See? พ่อถูกรถชนตายแล้วหมอรู้ไหมครับว่าพีคที่สุดคืออะไร No what? ทุกคนรู้ว่าคนร้ายเป็นใครแต่ไม่มีใครติดคุกเลยสักคนชีวิตผมก็เจอแต่อะไรแบบนี้แหละครับคุณเลยทำเพจนี้เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมใช่ไหมครับเพื่อเงินต่างหากนะครับ
Yeah, of course he did it for money. เพราะผมรู้แล้วไงว่าต้องมีเงิน ถึงจะมีอำนาจ ถึงจะมีคุณค่า และถึงจะมีคนเห็นหัว Yeah, unfortunately, that's a ถ้าผมไม่ทำเพื่อเงิน true thing. จะทำเพื่ออะไรอีก ดูอย่างอัยการปื้ดสิ แล้วปืนเกี่ยวอะไรด้วย You let something slip. ต้องการเงิน ต้องการอำนาจ ถึงขนาดต้องเอาเมียไปเส้นผู้ใหญ่ หมายความว่าไง Jane, see? He let slip มัน information. สงสารครูเจนจริง ผมว่าคุณเมาแล้วคุณพูดเลอะเทอะละ Let him ๆผมไม่ speak. ได้เมาซะหน่อย ผมว่าคุณกลับไปเถอะครับ ไม่อยากจะเชื่อตามใจอ่านเด็ดสุดเลย Nartan. He literally just implied that Poot sold Jane. Like she was a prostitute. ไอ้น้ำมันเกือบตามแนตตี้ไปแล้วนั่นน่ะ ก็ดีแล้วไงที่แค่เกือบ Yeah, but almost still พี่พอรู้หรือเปล่า quite close. ว่าไอ้น้ำมันเอายามาจากไหนอะ มึงจะอยากรู้ไปทำไมวะ ผมจะได้เอาไปแจ้งตำรวจไงพี่ จะได้ไปจับพวกนั้นให้มันหมดเลยอะ They won't do anything. ถ้าเขาจับได้อะเขาคงจับกันไปนานแล้ว ไม่ต้องรอให้มึงไปแจ้งหรอกไอ้สอน ฮะ พี่พูดงี้นี่แปลว่าพี่รู้อะไรมาหรือเปล่าอะ Mm-hmm. ไม่รู้ว่ะ เฮ้ยพี่ทัศน์มีอะไรอะบอกผมมาเถอะ ถ้าไปแจ้งตำรวจอะแล้วมันไม่ได้ผล อย่างน้อยผมก็ไปลงเพจเรื่องราวชาวเวียงเผาหมอกก็ได้ไงพี่ I'd be really careful. You're really young. มันเป็นฝีมือไอ้ดำเพราะพี่เป็นลูกน้องมันอะพี่เลยไม่กล้าบอกผมใช่ไหม He is down. พอมึงหยุดเพ้อเจ้อแล้วล่ะ ก็พี่ไม่บอกผมอะ แล้วนี่มึงไม่ต้องไปนอนเฝ้าเพื่อนแล้วไง ว่ะเดี๋ยวผมก็ไปแล้วพี่ มึงไม่กลัวผีเหรอแถวเนี้ยน่ากลัวนะมึง You've got it in his head พี่ now. พวกนี้อะพี่ขึ้นไปอยู่ด้วยกับผมไหม ไม่ กูกลัวผี อ้าว Eyebrows. No. Eyebrows. มาพูดงี้แล้วทิ้งผมไว้คนเดียว So that you're afraid. โชคดีนะ I like this sort of attraction or friendship between these two, and it is definitely a young teenager thing. คุณ ขึ้นไปนอนข้างบนดีไหมครับ Not right now. ผมไม่ได้เมาซะหน่อยจะเถียงสิ ผมรู้นะว่าถ้าคุณเมาเป็นยังไง Look, he's rubbing his shoulders. ผมก็รู้ ว่าตอนผมไม่เมาเป็นยังไง คุณเนี่ย เวลาเมาแล้วเป็นแบบนี้ทุกทีเลยนะครับ Every time you've seen him drunk once. แบบนี้ยังไง ขี้อ้อย He didn't deny it just ผมไม่ then. เคยอ่อยคุณ ไหนว่าจำได้ทุกอย่างเลยครับ Oh, he remembers. จำได้ไงว่าไม่เคยอ่อยคุณ That is true. คนอย่างผมอะอ่อยใครไปที่ไหนอะ Okay. Mm-hmm. Kiss him. Come on. You know you want to. ได้ทำอย่างเงี้ยเรียกว่าอะไร Flirting. There we go. คุณเมาแล้วใช่ไหมเนี่ย Oh no, he's sober. รอบเนี้ย
ไม่ได้เมา He's definitely fallen for Bun hard. Now what happens to him? One, he's been drinking and he's driving, and two, he will be taken out. He knows too much. See? So he was the person who put the tracker on the car. Now, what will he find out? This is what I mean, a little bit of it clues each episode given to us. Now it's piecing them together. Yep, here we go, smack. Keychains. This is it. And who's in the car? Curious to know who was the one who shot him, because I don't... Have they been in the show before? Because that person looked a bigger set than anyone else here. It didn't look like the same build. เสร็จแล้วครับ ทำไมครับ เมาแล้วกลับบ้านไม่ได้นี่ไง Was the one in all black supposed to be damn? เจนเขาเคยเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับปืนให้คุณฟังหรือเปล่าเท่าที่จำได้นะครับ ก็มีแต่เรื่องความเจ้าชู้ของปืนนะครับ แต่เขาไปถึงอัยการเลยนะคุณ Yeah, it's power. The hierarchy. สื่อสารคนเมาเลยครับสารวัตรเหตุที่ตายเกิดจากบาดแผลกระสุนปืน I said someone else needed to die. พร้อมไหมครับมาพร้อมครับ I mean, I'm not shocked that the reporter died. เข้าที่กลางหลังมีบาดแผลกระสุนปืนขาออก1 นัดโซนอีก2 นัดฝังอยู่ในร่าง If only they had let him speak when he was at the house. He was trying to warn them. ผู้ตายเสียชีวิตมาแล้วราวๆ7 ชั่วโมงครับพบรอยช้ำที่ไหล่ซ้าย Yeah, he was hit. พี่หมอเป็นอะไรไหมครับไม่มีอะไรหรอกพี่แค่รู้สึกใจหายว่ะใจหายนะครับก่อนจะถูกยิงตายแค่ไม่กี่นาทีไอ้พัดไม่ได้มานั่งกินเหล้ากับพี่อยู่เลยพี่ว่าเคสเนี้ยเกี่ยวข้องกับครูเจนครับ Yes. Yeah, he kind of literally tried to tell them that. ก็ไม่แน่นะโอ๊ตที่กระเพาะขอมีดด้วยครับ Here we go.
Put it there. Or he knew he was going to die. Okay, a little bit of sniffers. อันนี้ไปแจ้งตัว ฮะ อันนี้ไปแจ้งตัวเจ้าขอบคุณเจ้า พี่ ไม่เห็นเจอที่โรงพยาบาลอ่ะ ก็ไม่ได้ไป Why would he? แล้วแผลพี่อ่ะ ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็หาย เฮ้ย เน่านะเว้ยพี่งั้นรอผมแป๊บนะพี่ He was quick. ขยับหน่อยเยอะ เฮ้ย อยู่นิ่ง ไม่เอา ๆ เฮ้ย He's only trying to help you. You chose not to get that stab wound sorted. โอ๊ยทำเบาๆดิ ไปหาหมอแต่แรกก็ไม่เจ็บละ นี่เป็นหัวหน้าแก๊งเลยนะเนี่ยทำไมป๊อตจังวะ พูดอย่างเงี้ย สงสัยอยากเข้าโรงพยาบาลอีกรอบ I don't think it's just that he's afraid of needles, is he knows he'll be found out if he goes แต่ว่า back. พูดความจริงไหมอะแค่เข็มพี่ก็กลัวแล้วอะเจ็บนิดเจ็บหน่อยก็ร้องละนี่ไอ้ดำแล้วพี่ทำงานได้ไงเนี่ย มึงอยากให้กูรื้อฟื้น ตอนมึงโดนกูกระทืบอ่ะ มึงก็ร้องไอ้สรวิทย์ โหพี่มันคนละเรื่องกันเลยไหมแบบนั้นอะเป็นใครโดนเขา I like this. I guess this is to help us show their relationship building up. ไอ้นี่ อยู่นิ่งๆเสร็จเอากลับบ้านไปเลยนะพี่ต้องทำทุกวันนะรู้ไหม ไม่อะ เอ้าทำไมอะ Otherwise, it's gonna get เฮ้ย infected. พี่มันต้องทำทุกวันนะเว้ย ฝากไว้ที่มึงก่อนละกัน เวลากูจะทำอ่ะ กูค่อยมาเอา ถ้าผมขอมือถือพี่ได้ไหมอะจะได้ตามตัวได้เน่ามา No, the little bit of แผลนะเว้ย music. พี่ I mean, he is helping him out a lot. นี่มึงมีบริการทำแผลเดลิเวอรี่ด้วยเปล่าวะเนี่ย ผมมีนะ แต่ต้องเสียตังค์นะ Mm. Mm. ไม่รอแล้ว ถ้าเขียไม่อธิบายมาตอนนี้เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย นี่พวกคุณมาทำอะไรกันที่นี่ ผมทหารที่ต้องถามว่าพวกคุณมาทำอะไร น้ำ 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 That was episode 5. It seems sometimes when you're watching, they kind of make you think Jane goes in this direction and then they make it go in that direction. So it seems like she was involved on the drug side and maybe the sex trafficking as well. Maybe she procured the young women for whatever's going on, because we now have an image of not just the license plate in the car, but where all of this happens. So now it's just a when and what episode Bun and Tan will find out about this house, if Tan doesn't already know, and what really goes on there, because there are bite marks. I mean, that's really creepy. Now, it feels like not just drugs and sex trafficking, but maybe hierarchy men are sleeping with these young women, but also torturing them. I'm not sure, because bite marks, you know, that implies that someone literally was chomping down on you. So is it sort of like torture, sex of some nature? It's getting darker and darker as each episode goes along, because then you start to realise how young these girls are, what's going on with them. Also, Jane's actual involvement. It sounded like food for power and money, or maybe fear, sold Jane to these people. And maybe she had to find ways out by procuring other young women, and from that,
she tried to be a whistleblower and tried to inform Pat what was going on. I'm not shocked he died. I think it was a matter of just when he was going to die, because he knew too much and they highlighted his character in a way that eventually someone would take him out. It's a shame he was taken out so early though, because now we just have to wait for when Bunn finds that. I know he's found the evidence, but it's when they properly use it and what will happen. Because the inspector seems to be more and more suspicious of Tan and Bunn. And it's a bit hard. I feel like he tries to do his job, but he doesn't do it well. But then he has the hierarchies telling him what to do for the case. So we have to find out what his involvement truly is. We didn't have the sister in it this episode, but I don't think she was needed, Jane's sister. Nam, I'm not shocked overdosed, because that felt like it could have been forced upon her so that she could keep quiet. Because I don't know if she'll survive the whole show, because it feels like they're highlighting her getting weaker and more drugged up, and eventually something will happen to her. Tan and Bunn had their little kiss, and they're getting closer and closer. I mean, the way they flirt, I like. It's not in your face, and it's little subtle moments, and it's just with those two together and showing their connection and their domestic side, as well as obviously all the drama that goes on. We're seeing other characters also, their bonds are growing. But it's just so interesting that it kind of hinted at Jane and the drugs, and then hinted at Poot possibly selling her. So there's many layers to what was going on and who are the ones in power. Like, who are the actual people in power in this? Because we haven't really been given that privy to it yet. So we'll find out of the main characters who is controlling everyone. Because there's a lot of drugs going on, and it's just how well hidden is it? Now, the guy in black who attacked Pat, he didn't feel like anyone we had seen before. So is he a new character, or was he just one of the boss's henchmen that was told to take Pat out? I mean, the keys, chains, I don't know if that was significant or it was just the way they shot it, but we're going to find out soon. We now have them, in the next episode, have a murder board, a suspect board. So now it's just who do they really think committed these crimes and why? Because it feels like there's a lot of interlinking and intermingling. With Tat, well, it looks like he is an informant for Tan. So this is what I mean. I feel like there's a lot of undercover police work going on, and it's how did Tan get these people to help him? Because I honestly feel like Tan's like some sort of federal agent or some bodyguard because of the way he holds himself. But I guess we'll find out. Thank you for watching, and I'll be back soon with episode 6.